Hello, hello. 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 Check. Ilo Charli Asong pen Peace and Awareness Rally havar kehat avaikang alongsi ilitum labangso rally doji. Halabangso rally dodet nelitum isi public meeting ta doji havar kehat pathu aklam along. Lasi kopi ajoine si Karbi Lo Charli Asong pen labangso a-rally mate ajak dingklui pen Karbi Anglong arlo laso movement ingthur nangkok ma pulotangte Karbi arat mate inglong aso arat akemang itum aphan nangkepachun kipe si dopiklang. Langdam pulotangte India Constitution arlo nangketok pidak ajak dingklui pen ilitum akemang Article 244A nonpu nonben ta nangkepachun piji alam si chethan masi chethan thelang, central government punon, state government punon, Karbi Anglong Autonomous Council punon kachethanji alam si avelang. Pulotangte itum Indian Constitution along kedovek ahormu jongsi itum chehanghelo ma, mate itum ingsamripo ma, mate Karbi akhei itum kelaklo ma? Halabangso akelak abang itum ame pakarve nangji pusi pini labangso a-rally puthot itum Karbi Lo Charli Asong pen dengchun nangkoklo. Lapen pini labangso rally along itum Article 244A pachunvek nangji pu a-demand pen tel itum kedo kali. Non hejong Karbi Anglong Autonomous Council election ahut penang an BJP a-leader atum kaningje do je non-tribal aphanta longle patta piponpo pu kaningje do, along along amei along lake kadokave ta chinilo. Lapen non-tribal community aphan trading license ta piponpo pusi kaningje. Lasi Indian Constitution arlo kedo ketokdak Article 244A abang pachunche. Hala Constitution kalidet ahormu mate inglong aso a-right kepabobji aphan ke trading license patta kipi ta itum pipo pusi along along amei along BJP a-leader atum kaningje. Lasi lake ning oi meme. Karbi Lo Charli Asong le ning ke-oi nang kali, Karbi arat si ning ke-oi nangji. Lasi non apor ingsamri chokche. Non apor itum chesongji. Lasi Indian Constitution arlo nangkebipi itum a-Sixth Schedule itum ko-ansi itum aphan nangprotect lo. Lapen laso Sixth Schedule ko-ansi Karbi Anglong Autonomous Council, ko-ansi state government lapen central government itum nangke-honor lo. Nang-honor ne. Pini arni central government punon, state government punon, itum Sixth Schedule ajakong along nang-interference dunpik, nangchejokdunpik. Halabangso sentiment kadokave ta do. Te halaso sentiment chepatet tum de di, chepatet haihe de di. Lasi pini labangso rally along kadokave ta laso sentiment chepatet nangji. Lapen pini labangso rally Sixth Schedule pangtang nangji, mane Sixth Schedule arlo kedo ajakong itum cheharjak nangji pu labangso rally kepado along. Penang an kethek kere itum nangkipudun do je Karbi Lo Charli Asong Inglongpho penta APHLC akam si klem pirong ma. Lasi neli pini labangso alamthe lamvoi kipi kangtung abang lo. Sixth Schedule ke APHLC te le keklem nang kali. Sixth Schedule ke Karbi arat apharman, Karbi arat si thurpak nangji. Pini labangso rally nelitum APHLC apharman le nelitum rally kedopik kali. Pini labangso rally mo kevangji arni ilitum ove pen ove. Itum labangso Indian kachari alo along Sixth Schedule nangkebipikok. Kosonsi itum cheprotect thekji ma methang aphan. Halabangso ajakong cheharjak nangji itum a-rally, itum awareness apu havar herang kang along itum pado. Lasi pini labangso a-media athengno neli kaningje atum ke Karbi arat atum Sixth Schedule pulote Karbi arat apharman, lake nangke APHLC, ASDC, BJP chejong ne. Pini dak itum BJP apharman, APHLC apharman itum kam klempik kali. Karbi Lo Charli Asong isi ingthirjir asong. Tibon samet konane kechokche along thekdun lok pulotangte jongdun nangji, ningjedun nangji. Lapen inut banghini atum tuwe patumi pen nangkeningje atum do, lata neli ningje atum the discouragement abang chipi nangne, encouragement chipi nangji je election aphrangsi labangso rally binai le election aphi kipi choi. Election aphrang le nelitum labangso rally kebi pulotangte Karbi Lo Charli Asong ta komane political party aphansi vote kehangpi amei si bipi rong pusi nangboklipo. Lasi itum akhei non apor nangne pu kachejongji det nangji apor. Pini Karbi Lo Charli Asong pen Sixth Schedule apharman chesonglo pule APHLC aphan itum kachesongpik kali. APHLC atum ta bang Sixth Schedule chesong avelo. Tibon tame APHLC det le kachesong nang Sixth Schedule apharman ke. ASDC det le kachesong nang, BJP det le kachesong nang, Congress I det le kachesong nangji kali Sixth Schedule ke. Sixth Schedule ke Karbi arat, Karbi avi, Karbi apharman kachinghon akhei atum chesong nang pusi pini labangso a-rally along ningje pon. Lasi pini labangso rally nelitum aphrangsi center alongsi chinglongji, center along pen itum pini bang aso kedothip area arleng si itum labangso rally damji. Lasi halabangso rally kepajut damji nelitum havar kehat pathu aklam along hadak nelitum rat amei pi doji. Rat amei pi along nelitum kachethan nangji abang ke lalo, ilitum ingsamri nangne, ilitum ning chepabi nangne, Karbi arat tame ingchokrim tame ingchokrim lang, Karbi arat tame Hemphu Mukrang ajakong pen, Hemphu Mukrang kemang pen non punon pen ta ingthirji lang, lapen keklem kedam itum chepatirpi thip nangji neli matha. Lasi Karbi Lo Charli Asong det pu kali, itum ove kimi atum an ke ilitum labangso akachesong along ke komane asong pen jongsi kepatirpi pon pulote nangli KSA, nangli laso asong, nangli laso asong pu chipesi itum chito pen nangli ningje pon atum. Nanglitum pen birta kelong ateng ke Diphu pen loksi 32 bak a-bike doji bon, lapen hadak Howraghat, Dengaon, Dokmoka, Volongkom-Aji malom pen itum 33 ne a-bike doji pulosi itum 25 bak a-bike doji, lasi 25 bike pen itum 1000 bak amonit kedoji abirta nelitum non longpon bomlo. Lasi nelitum non dak baji kelo pulote dak nelitum Diphu pen barpo, Diphu pen barsi center along tame itum isi public meeting doji, hadak public meeting doji, ako nelitum Howraghat along tame itum public meeting doji. Nanglitum labangso amei along nelitum kachohang pon ke ave, tebon tame labangso amei along komane asong ja, komane asong along klem abang abangpi atum ning klarsap pen nangcherap dun pulo tangte nelitum ke kai mata welcome lo, klem rap pen nang, dam rap pen nang, Karbi Lo Charli Asong inglongpo pen le labangso asai kepachun pon lapji, labangso asai kepachun along kacheparo kaji pu nelitum mathathe, lasi dak abang ke inglong aso apharman pen Karbi arat apharman si itum karjapi, ningje pon.